mu gatabo atubwirisha Imana yamushize ku mutima. Murakoze cyane. Yesu nashimwe. Nashitse ngaha ku munsi wa kane twagiranye umugisha nabo twatanguranye, narabibariye ndababwira ko jewe ndi umukristo wo ngaha kuva muri wa mwaka nashika ngaha ndi muto mu mwaka wa 1984 mu kwezi kwa kabiri niho nafukama ngaha. Shengero ntiryari bwagwire, bara abantu bakeya. Narababwiye ko nagiriye ubuntu nkacamba umuvugabutumwa nkiri umusore w'imyaka 20. Mu nyuma Imana igumi nzigama kuva iyo myaka yose rero indero nakiririye ngaha niyo nkigenderako. Yesu nashimwe. Nkorera mu gatabo uyu munsi myaka 6 iraheze nshitseyo. Ndashima Imana kuko twabanye n'Imana muri iyo myaka yose. Yesu nashimwe. Mwagiye mudusegura, muradusengera, mwagiye mudushigikira mu buryo na buriya. None Yesu abahezagire. Muri ico gihe twanashikayo twari hari bukene bw'abakozi b'Imana. Nasanzeho abavuga butumwa 6 barimwe umudiakoni umwe n'amashuri 5. Mana yagiye duhezagira itwagurira urubibe nka yabesi. Uyu munsi turi ngaha tuza dufise ubundi bubwiriza bubiri twavyaye muri iyo minsi yarenganye. Amashuri yari amaze kuba 21. Muri iyo myaka 5 iheze twari dufise amashuri 21. Rero twararose ububwiriza, twararose abakozi b'Imana. Abo jewe nasengeye baraba 30. Hari ubukene bw'abakozi b'Imana. None ubu twogabaniriza n'abandi. Ego kabisa ko ndibuka amashuri nashitse mvyara nayashize ko abakomite. Hama abo twatanguye gusengera n'ubundi twaratiye 2 mu bubwiriza. Nahozemwo kera ndi umuvugabutumwa bw'igiko. Murazi hariya ko kugira umuntu aronka umuvugabutumwa vyari bigoye. Bamwe b'ubwa mbere Gerard yari yavuye ino bamurungikayo. Nanje ndi mugweza dusengeye abavugabutumwa turungikayo umwe. Ububwiriza bw'ikiganda barungikayo uwundi. No kuvuga hari ubukene. None ubu rero abazokenera abavugabutumwa mu gatabo bariho. Yesu nashimwe. Murabona ko twazananye n'abatari bake. Yesu nashimwe. Rero aha ndashimye Imana kuko niho nagiriye ubukwe, niho nihaniye, niho naronkeye imihezagiro yose mfise. Uwo mwana mubona fotora agira 5 ku ruvyaro rw'iwacu. Twavyaye abana 10 hakura abana 8. Uwo n'umugisha wandiruka ngaha. Yesu nashimwe. None rero dusome mu gitabo c'Abalewi. Umushenyi abarundi bavuze ngo ntamarira uwundi. Ku munsi wa kane twavuganye amajambo atari make no kuwa 5 nejo. None nta kwirirwa turagira isubiramwo.
igihano c'abacerewe nico nyene. Reka tubandanye n'ijambo ry'Imana. Abalewi igice kigira 6 dusome duhereye ku murongo w'8. Ni mu isezerano rya kera muri ibi bitabo 5 Mose yanditse, dusomeho. Abalewi igice kigira 6 umurongo w'8. Uhoraho abarira Mose ati barira Aroni n'abana biwe ko iki arico cagezwe ku vy'ibimazi biturirwa, kizohore gitangirwa, kizohore giturirwa. Kizohore gitangirwa, sinzi ko bibona neza. Gitangirwa kw'inkwi zo ku gicaniro, kirareho buce, umuriro ku gicaniro uze wame waka. Uzowamugira gute? Reka mpamagare Siriyake duze turafashanya. Subira uhere ku murongo wa mbere duhanahana ibikorwa ugeze ku murongo wa 13. Kuri umurongo w'8 rero ni ucubu wa mbere. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Uhoraho abarira Mose ati barira Aroni n'abana biwe utiki nico cagezwe ku vy'ibimazi vyo coswa, kize gihore kiba ku nkwi zaco ku gicaniro, kirareho buce, umuriro ku gicanire uze wame waka. Maze umuherezi yambare wa mwambaro wiwe wera derere na rya butura ryiwe ryera derere, aryambike ubwambure bwiwe, aheze ayore umunyota w'ikimazi coshejwe, icumuriro watongoreye ku gicaniro awufashe iruhande y'igicaniro. Maze yambure iyo myambaro yiwe, yambare iyindi, aheza aje gusesa uyo munyota nyuma yaho mushagaje ahantu hadahumanye. Nuko umuriro ku gicaniro uze wame waka ntuzime, umuherezi aze yame awucana awurunda kw'inkwi uko bukeye, aheze azigereke kw'ivyo bimazi co koswa, acosereze kw'ibinure vy'ibimazi vy'ishimwe. Umuriro uze wame waka ku gicaniro udahengeshanya ntuzuzime. Amena. Murabona ko amazi atera atabona neza, ariko ijambo niryo umuriro uze wame waka ntuzogire gute? Ntuzozime. Ngaha mu majambo dusomye na rya jambo rihejeje rya yabutura rigarutsemo, siko none niho navuga ntihajya rero umushenyi ntamarira uwundi. Yesu nahabwa icubahiro. Ku munsi wa kane ntaco ndababwire gatoya. Ku munsi wa kane twarabonye ijambo muri rusangi ryavuga ko umuntu w'Imana akwiye kuba yarafashe ingingo akamaramaza kwinjira no kuba mu Mana. Aho twasomye mu cete c'Abafilipi akaroro k'umukozi w'Imana Paulo yavuze ngo ivyahora bimbera inyungu vyose narakizwa, ubu nsigaye ndavyiyumvira ko ari ubuhombe. Ivyahora bimbera inyungu vyose narakira agakiza kugira ngo ndonke Kristo, ubu nsigaye ndavyiyumvira nk'ishano kugira ntagire ico nsubira kwiyumvira. Nishano n'umwavu.
aravuga ati kuko igituma Yesu ni warengeye ibintu byose, arengeye ubutunzi, arengeye imyambaro, arengeye abanyacubahiro bose, acavuga ati rero kugira ngo ndonke Kristo ivyahora bimbere inyungu byose, ubu nsigaye ndavyiyumvira ko ari ubuhombe, ko ari umwavu, ko ari ishano. Niryo jambo twavuganye ku munsi w'ejo wo kwa gatanu, twasuye kugusangira amajambo y'Imana, aho twabonye ko umuntu w'Imana akwiye kuba ari umuntu yipanze neza mu Mana nyene, ni umuvugabutumwa yagigishije, maze akaraba ntihagire ibintu bigenda biramutwara bimukura mu Mana ngo bimujana akayombekere. Siko none ejo duca turabona ijambo rivuga ngo kuzigama icyo twakiriye. Niho twaca dusoma rero Daniyeli nyene yagize imigabo yo kutazihumanisha ikintu na kimwe, naho zoba indya, naho vyoba ivy'umwami anywa, naho yoba amafaranga, naho yoba umuntu umugore canke umugabo afata ingingo ati jewe sinzihumanya, kandi iyo nama be n'abagenzi we barayikomeza, barase kwihumanya, baravuga bati twebwe abasavyi bawe tuzopfuma turya insoromano hako twihumanya, twebwe abasavyi bawe hako twihumanya twopfuma tubona twapfuye turi imivyimba. Imana ibonye ko twobaho ikatwongera iminsi maze ikatuzigama, kuko umwami yari kavuga ngo Imana yobakiza ikabakura mu maboko yawe yanje yoba iyi. Baravuga bati twebwe ntitwirirwa turaharira na wewe, twebwe Imana dukorera ni Imana ishoboye, ishobora kudukiza, kandi nayo itodukiza umenye ko tudasenga ikindi kintu atari Imana. Ngomba rero twibukanye kuri uyu muriro, hama duce duhava tugenda kurangiza. Umuntu w'Imana kugira ngo abeho mu Bukristo akwiye kuba arimwo umuriro w'Imana muri we. Akwiye kuba arimwo iki? Akwiye kuba arimwo umuriro w'Imana muri we. Niryo jambo twipfurije abo babatijwe, yuko bagenda gusenga Imana bakabatizwa muri mpwemu yera no mu muriro. Na twebwe abari basanzwe bakijijwe, ndakwifurije ko umuriro w'Imana uba muri wewe. Twasomye ngo umuherezi aze yama urunda kwinkwi, arundi inkwi ku gicaniro, umuriro wo ku gicaniro uze wame waka udahengeshanya ntuzuzime. Muvuge muti amena. Icyo gicaniro n'umutima wawe. Uyu muherezi avugwa mu isezerano rya kera, uyu munsi muri rishasha ni wewe muntu wakiriye agakiza, kuko Bibiliya ivuga mu cete ca mbere Petero yanditse mu gice ca kabiri uriya murongo ugira 9, avuga ngo mumenye ko turi ubwoko bwatoranijwe, turi ihanga ryera, turi abantu bakoranijwe kuba abami n'abaherezi, turi abantu Imana yatoye ibakuye kure kugira ngo itugire inyegu yayo yiharije. Turabaherezi rero. Ni wewe rero utegerezwa kurondera izo nkwi ukamushira ku gicaniro kugira umuriro w'Imana wame muri wewe, ntugire gute? Ntuzime. Umuriro abantu bose barawuzi, ni jambo rimenyerewe. Uyu muriro uri kurakoresha ibi n'uwundi muriro, kandi nawe nyene n'umuriro. Siko none
umuriro urateka ibintu bigasha. Ikintu cari kimeze nabi ari kibisi umuntu atari kurya kubera umuriro uratunganya ikintu kigatunganwa neza abantu bakagifungura. Siko none uwo muriro rero ufise akamaro kanini mu bugingo bw'imwemu mu bakristo. Yesu nashimwe cyane. Uyu muriro turiko turavuga ni mwemu yera. Wira mugenzi wawe uyu muriro turiko turavuga ni mwemu yera. Uyu muriro ni mwemu yera kuko mwemu yera baragabanije ijwi gatoya rigumiza uko ryari. Mwemu yera Bibiliya ivuga ngo niwo ushobora kuzigama abakristo. Yesu abwira abigishwa biwe ati muze mugume Yerusalemu murorere isezerano rya data iryo mwanyumvanye, kandi nimwaguma Yerusalemu nzobarungikira uwundi mwitsa. Uwo mwitsa azoba muri mwebwe kandi ni mwemu w'Imana. Muze mugumeho gushika murose iryo sezerano ryo kubatizwa muri mwemu yera. Yesu nashimwe cyane. Uravye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana, Yesu ingene yashishikaye kubabwira agomba basezere, yababwiye ati nimwankunda, igice ca 14 ku murongo wa 15. Yesu asezeranya kurungika mwemu. Nimwankunda muzokwitondera ivyagezwe vyanje, nanje nzosaba data nawe abahe uwundi mwitsa ngo abane namwe ibihe bidashira. Niwe mwemu ukuri uw'abisi badashobora kwakira kuko batamubona kandi batamuzi. Mweho muramuzi kuko abana namwe kandi azoba muri mwebwe. Sinzobasiga nk'imfuvyi, nzogaruka kuri mwebwe. Muvuge muti amena. Ntabwo yadusize nk'imfuvyi, yaremeye yuko azotugarukako akaduha umwitsa wo kubana natwe. Aca aravuga hariya kuri 25 aho yari amajambo ariko asezera abigishwa, arababwira tumve nimubabare, sinzobasiga nk'imfuvyi, nzogaruka kuri mwebwe. Aca aravuga ngo ivyo ndabibabwiye nkiri kumwe namwe. 14 kuri 25. Ariko umwitsa ariwe mwemu yera uwo data azorungika mu izina ryanje, niwe azobabwira vyose akabibigisha kandi azobibutsa n'ivyo nababwiye. Urumva ko mwemu yera ari ikintu gikomeye, umuntu arakwiye kurondera mwemu yera. Yesu nahabwe icubahiro. Umuntu arakwiye kugirane, arakwiye kurondera mwemu yera. Bibiliya rero ivuga ngo nta kindi kintu uri kurakurikirana ivy'uyu mwitsa, nta kindi kintu coshoboza umukristo kuguma mu bukristo atari uyu mwemu yera. Kuko mwemu yera ni umuriro. Niko ndavuga urya muriro rero, umuriro w'Imana uze wame waka muri twebwe ntuzozime. Yesu nashimwe. Kuko ahantu hari umuriro nta kintu kidatinya aho hantu. Bibiliya rero irerekana ababigishwa ba Yesu Kristo ko ijambo Yesu yababwiye ariko ryagenze. Bibiliya irerekana muri iki gitabo cy'ivyakozwe n'intumwa ingene ngo bariko barasenga Imana. Mu gice ca 2 bariko barasenga Imana kuko bamaze kubona Yesu aduze mu ijuru.
baciye bavuga bati nta kundi basha nimuze tugende hahandi yatubwira. Siko none hahandi yagira gute? Tuje hahandi yatubwira. Ingingo bafashe mu Vyakozwe n'Intumwa igice ca mbere, Bibiliya ivuga ku murongo wa 12, buno basubira Yerusalemu bavuye ku musozi witwa Elayono uri hafi Yerusalemu nk'urugendo rwemererwa kugendwa ku isabato. Bashitseyo barurira baja mu nzu yo hejuru aho bari basembereye, ari Petero na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Toma na Batoromayo na Matayo na Yakobo mwene Arufayo na Simoni Zerote na Yuda mwene Yakobo. Abo bose basenga badahumeka n'umutima uhuye, hamwe n'abagore na Mariya nyina wa Yesu na bene nyina. Yesu nahabwa icubahiro. Ndabona haratanguye kubona, ndatanguye kuhabona. Abo bose Bibiliya ivuga ngo basenga badahumeka n'umutima ugize gute? N'umutima uhuye, bariko bararondera rya sezerano ry'Imana. Bibiliya irerekana umunsi mpwemu yera yaje mu gice ca kabiri. Hari ku munsi wa Pentekoti, bose bari bakoraniye ahantu hamwe. Haza igihinda kivuye mu ijuru giturumbuka nk'uguhuhuta k'umuyaga mwinshi w'inkomezi, gikwira hose mu nzu bicayemwo. Habonekera ibirimi vy'imbeya zigabanije nk'ibirimi vy'umuriro bibajako umwe umwe. Bose buzuzwa mpwemu yera, batangura kuvuga mu zindi ndimi uko mwema bahaye kuzivuga. Gorora amaboko muvuge muti amena. Uyu Yesu iyasezeranye arashitsa, si nk'abantu. Isezerano yasezeranye abwiye abigishwa yararishikije. Nico gituma ivyatubwiye vyose igihe yavuga ngo ngiye kubategurira hanyu, n'ubu twoza tubona inzamba ivuga tukagenda mu ijuru abarikoreye. Yavuze ngo muhira kwa data hari amazu menshi. Yesu ntabesha. Bwira mugenza uti Yesu ntabesha. Ijuru yatwemereye tuzorijamwo. Amasezerano yatubwiye tukiriho tuzoyaronka. Ndabona uwundi munsi Petero ariko aramubaza ati none twebwe aho twahereye tugukurikira tugaheba ivyo twakora, abagabo bagaheba bamwe uburovyi, abandi barabatoza kori, abandi bagaheba amatongo, bagaheba vyose, none tuzoronka iki? Yesu amubwira amajambo akomeye, aca arigisha ati mwebwe abankurikiye nimwakurikiye nyaringa. Iyo rya nyaringa nije ndarishizeko. Mwebwe abankurikiye abantu niko bavuga. Mwebwe abankurikiye muri iki gihe nzobanza ndabashumbushe ivyo mwahevye ku bwanje no kubw'ibikorwa vyanje. Nzobanza ndabibaha incuro 100 mu gihe kizoza muronka ubugingo budashira. Yesu nashimwe cane. None abakurikire Yesu vy'ukuri turiko turabiraba ivyo yavuze yarabishikije. Muvuge muti amena. Igihe twatangura gukorera Imana tugowe tutagira ico turya, ubu none indya zarabonetse. Muvuge muti amena. Nibuka ingene twasonzeye ngaha, ndumuvuga butumwa umusore turi kumwe na Yozefu mpawe nayo. Ndibuka ingene nashonje ngenda ikirama, nduga nca mu kibira nkagisohoka, ntashobora kuronka amahera nogerera umuntu w'ikinga, imodoka yo murumva ko vyari bibazo. Nkaviyo n'amaguru urugendo rw'amasaha 4
gushika ikirama mu 91. Mu nyuma Imana irampa umuntu yari umukizwa wo ngaha yitwa Emmanuel, muramubona umuntu yahiga utuntu tw'utunyugunyugu mu kibira. Mu nyuma iramumpa, ambonye mvuye ikiraba akanshira ku gakinga kanjana anshikanye hafi yo muhira agaca asubira inyuma. Haheze igihe kitari kinini Imana iciramwimbura aca arahwera. Nsubira muri za ngorane zo kugenda moja mbiri gushika ikirama. Yesu nashimwe. Ndibuka ico gihe abavuga butumwa bahevye ibikorwa vy'Imana kubera ubukene, kubera inzara, kubera mwebwe ntimwari bwaze. Abashika nka 6. Jewe nkaraba ati none ko hananiwe nka jewe bizogenda gute? Mugabo kuko Imana itabesha, hari ikintu yari yarambwiye impamagaye, irambwira ati wewe vyemere, nzoguhezagira, nzoguha icurya, nzoguha abana, nzogukura. Nari umuntu yonze, nari umuntu yafutanye kubera ingendo, kubera ubukene. Uzoba munini ugira ubu umugabo uza mu bandi ugira ibiro. Ivyo byose Imana iriko irabivuga wamengo ni ibintu vy'indoto. Ndibuka ingene yambwiye ngo wewe uzoba n'ahantu heza, nzoguha inzu. None yarabishikije nihabwa icubahiro. None tudahendanye twebwe abakurikiye Imana mubona twarahombye. Muri iki gihe turafise abakizwa, bafise imiduga, bafise n'ibikwegana no ngaha murimwo. Mugabo igihe twaza murazi ingene vyari bimeze, twagenda n'ibirenge. Yesu nashimwe cane. Muri iki gihe nabize ubu barimwo muri iriya myaka y'iwacu ya 80 na kandi nabize ntabo twari dufise. Niri shengero ryacu ryarigeze kurongorwa n'umuntu w'umureprezanta anywa inzoga, kubera leta yasaba abize ntabo twari bwaronke, Pentecote ntabize benshi yari bwaronke. Barahakaza umuntu yinywera inzoga araza guserukira ishengero muri leta. Kumva umuntu yize w'umukizwa nticashoboka. Dutangura ngaha kubona Karara, Kawawa, baradombagiza. None muri ikorale twazananye hariho abayobozi b'amashuri yisumbuye bangahe n'abandi n'abaenjeniyeri. Ubu nabize turabafise. Muvuge muti amena. Nitwarose ivyo bashobora gukorera Imana barize. No muri aba bavuga butumwa twazananye harimwo abarisasi. Ubu rero nimwo duza amaboko duha Imana icubahiro. Ubu rero naho ntarasaza gose ndabona yuko Imana ivyo yatubwiye yabishikije. Yesu nahabwa icubahiro. Reka ngaruke rero, nari mbonye ahantu Imana yarungitse mwemu yera. Bibiliya ivuze ngo abantu bari muri iyo nzu yo hejuru barabanye, ngo baza babona umuntu umwe aravye mugenzi we akamubona ku muriro, akamubona kwiki, akamubona ku muriro. Yikorako wewe ntawumve, mugabo bamuraba wewe undavye ukambona ku muriro, nanje nkakubona ku muriro. Ngaho rero biraduka, batangura kuvuga mu ndimi. Abantu bari Yerusalemu bati babagabo bavuga ngo ni banwa baraborewe. Bwa bwoba Petero yarafise kare igihe yihakana Yesu, amaze kuronka mwemu yera buca burahera. Iyo umuntu w'Imana arose ubwo bushobozi, ubwoba bwo gushinga intahe abushingira Yesu burahera. Rero ni ngombwa n'itegeko asangwa tutagomba kuzorangiza nabi, niturondera uwo muriro w'Imana. Turondera iki?
turondere uwo muriro w'Imana. Ndabona Petero amaze kuronka mpwemu yera arahagarara aravuga ati aba ntibaborewe kuko ubu ni isaha zitatu bariko bavugishwa amabanga y'Imana uko mpwemu abahaye kuyavuga. Vyari vyaravugishijwe niwavugishwa n'Imana Yoweri yuko mu minsi y'iherezo abahungu n'abakobwa bazovugishwa n'Imana. Rero turondera isezerano ni ryacu, turonka umuriro wa mpwemu yera. Yesu nashimwe cyane. Si ibintu turinda kuburana, si ibintu turinda kurondera, ni vyacu tuburana izo mambo z'uwo muriro. Uwo muriro niwaza muri twebwe tuzovuga ubutumwa. Uwo muriro niwaza muri twebwe. Petero muri ubwo butumwa yavuze haciye haboneka abakizwa 3,000. Usomye mu gice cya 2 mu byakozwe n'intumwa kuri 3:7 nyarutse nzoma. Bumvise ivyo bibacumita mu mitima babaza Petero n'izindi ntumwa bati bagabo bene data mbega tugire gute? Petero arabishura ati ubwa mbere nimubanze mwihane, ubwa kabiri umuntu wese muri mwebwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo mubone guharirwa ivyaha vyanyu kandi muzohabwa ingabire ariyo mpwemu yera, kuko isezerano ari ryanyu kandi ari ry'abana banyu n'abari kure bose. Abo bari twebwe ubu bazohamagagwa bose n'Umwami Imana yacu. Kandi ashingisha intahe ayandi majambo menshi arabahanura ati mwikize abiki gihe kigoramye. Nuko abemeye amajambo yiwe barakizwa barabatizwa. Abongewe kuri uwo munsi ku bari basanzwe bari nk'abantu 3,000. Bashishikara cane mu vy'intumwa zigisha no kugira ubumwe no kumanyagura umutsima no kugirane no gusenga. Kandi aba bantu 3,000 abagore n'abana ntibarimwo. Iyo bavuga abantu muri ico gihe abagore n'abana ntibaba barimwo, bari abagabo gusa. Mwumva hakijijwe abantu bangana gute? Bibiliya iravuga ngo bamaze kuronka ubwo bushobozi ivyabo bica biramenyekana. Yesu ivyababwiye bica biragaragara. Usomye mu gice ca 3 urabona ingene Petero na Yohana bakijije ikirema. Baramubwira bati wa muntu we waremaye ibirenge, twebwe ntidufise amahera nk'abo bantu baguha amahera. Hari ikintu Yesu yaduhaye gikomeye gisumbye amafaranga, nucakire. Baca bavuga ngo nuturabe. Ico kirema gica kiraraba Petero na Yohana. Petero acamufata ukuboko ati ndavuze mu izina rya Yesu Kristo umunyanazareti vaza utambuke. Bazabona wa mugabo arabadutse. Abari mu rusengero bazababona wa mugabo yahora yicaye ku irembo ry'urusengero aje mu rusengero ahagaze n'ibirenga agenda. Abantu baratangara. Petero na Yohana baravuga ubutumwa. Usomye hariya ku murongo wa 11 ucona ingene Petero yigishije abakoranira kuraba ibibaye. Inyungu yavuyemwo Bibiliya ivuga ku gice ca 4 ngo bakivugana n'abantu n'abaherezi babazana aho bari haruguru y'ucungera irembo ry'urusengero n'abafarisayo. Bababajwe cyane nuko yigisha abantu, bakababwira yuko kuzuka kw'abapfuye kwabonetse muri Yesu. Babashorera kw'amaboko bababwira ko icarimwe siko none
nukuvuga ko babashira no mwibohero gushika mu gatondo kuko bwari bugorovye ariko benshi mubumvise iryo jambo barizera igitigiri c'abagabo gishika nk'ibihumbi bingahe 5 aho barabitomoye bavuze ngo igitigiri c'abagabo bizeye gishika nk'ibihumbi 5 muvuge muti amena. Uwo muriro rero iyo umuntu awurose nta bintu vyo muhangara ngo bimushobore. Yesu nashimwe cyane. Paulo ariko yandikira abanyefeso babwiye atumve mw'abantu bo muri Efeso iyo umuntu akijijwe arakwiye ibintu vy'ibigwanishwa vyose vy'Imana pana kimwe kuko Paulo yari kabigisha afatiye ku kuntu yabona umusirikare w'i Roma inyene yabameze atarabigisha ayo majambo muzoyarabe mu gice ca 5 ca 6 mu cete yandikiye abanyefeso arababwira ku murongo wa 10 ati ibisigaye muremesherezwe mu mwami wacu no mu bushobozi bwiwe bwishi mwambare ibigwanisho vyose vy'Imana kugira ngo mushobore guhagarara mudatsinzwe n'ubugunge bwa Shetani. Muravyumvise ndavuze nti mw'abantu mukoraniye hano mwambare ibigwanisho vyose vy'Imana ngo mushobore guhagarara mudatsinzwe n'ubugunge bwa Shetani kuko abo tunigana atari inyama n'amaraso ariko tunigana n'abakuru n'abafise ububasha n'abaganza iyi si y'umuzimagiza ni mwe mumbi z'ahantu ho mw'ijuru. Kubw'ivyo mwambara ibigwanisho vyose vy'Imana kugira ngo mushobore guhagarara mudatsinzwe ku munsi mubi kandi nimwaheza vyose muhagarare mugize gute mushikana. Ndakwifurije kuba umuntu w'Imana ari mw'ubu bushobozi bw'Imana. Hariho iminsi mibi ishobora guhagarara imbere y'umuntu w'Imana, iminsi imeze nka vya bihe Yosefu yazabona muka shebuja ariko amubwira ngo bakora ivyaha. Hajya Yosefu yarashikiwe n'umunsi mubi. Ivyo bigwanisho rero biraboneka ko Yosefu yarabifise. Usomye ucubona ivyari vyo rero. Ngomba mbandanye ndondere mu bigwanisho bivugwa ngaha ndondere bikeya reka ntacyo dusome. Nuko rero 14 mushikame mukenyeje iki ukuri mwambaye ukugororoka nk'icuma gikingira igikiriza. Murumva ivyo bigwanisho mwambaye inkweto siko none mwambaye inkweto ariko kwitegura kuvuga ubutumwa bwiza bw'amahoro kandi hamwe n'ivyo vyose mwabiri inkinzo yo kwizera niyo muzozimisha imyami yose ya wa mubi yakumuriro mwambaye inkofero y'agakiza hamwe n'inkota ya mpwemu niyo jambo ry'Imana. Musengere muri mpwemu ibihe vyose mu buryo bwose bwo gusenga. Kandi aravuga Paulo ati nanje nyene munsengere. Muriko muravyumva ni itegeko abakristo bakuze mu buryo bw'imwemu barasengera n'abakozi b'Imana. Turumvikana. Nuko rero uravye ingene umuntu arose mwemu yeramera nta badayimoni nta masatani ashobora kumuhagarara imbere kuko abameze nk'umuriro. Usomye hajya mu vyakozwe n'intumwa haradutse uwitwa Sitefano ngo yari yuzuye ubushobozi bwa mwemu yera. Sitefano muri ubwo bushobozi bwa mwemu yera yari afise ngo vyatuma akora mu bantu bitangaza n'ibimenyetso bikomeye. Murabisoma mu gice ca 6 guhera ku murongo w'8. Mugabo ngo yari afise ubushobozi bw'Imana. Ubwo bushobozi yari mwemu yera agakoreshwa ibitangaza bikomeye
ngo haciye hava hasi abantu bo mu mashengero ashika 5 bamutega bamubaza, ariko nta muntu n'umwe yigira gutsinda ubwenge n'ubushobozi bwamukoresha, kuko yari yuzuye iki? Mpwemu Yera. Ndiko ntera rero ngenda kurangiza, reka tuzingurure mu cete Paulo yandikisha ishengero ry'i Roma. Nimwe mu nteye guteba, kuko benshi kwa 4 ntibaje, no kwa 5 n'ejo, no kwa 6 ntimwaje. Ndavuga rero uyu Mpwemu Yera, ibice 8 mu cete Paulo yandikisha ishengero ry'i Roma guhera ku murongo wa 6. Ubugingo bwo muri mwemu. Umurongo wa 6 uvuga ngo kwitwararika ivy'umubiri kuzana urupfu, ariko kwitwararika ivy'imwemu kuzana ubugingo n'amahoro. Kuko kwitwararika ivy'umubiri gutera kwanka Imana, kuko kutumvira ivyagezwe n'Imana kandi kudashobora kuvyumvira. Kandi abaganzwa na kameremere y'umubiri ntibashobora kugira gute? Guhimbara Imana. Asanga ugomba kuba umuntu ahimbara Imana, urondere ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Ariko twe ntituganzwa na kamere y'umubiri, ariko tuganzwa n'Impwemu. Niyaba Mpwemu w'Imana aba muri mwebwe, ariko iyo umuntu adafise Mpwemu wa Kristo ntaba ari uwiwe. Murumva ko umuntu adafise Mpwemu Yera ataba ari uw'Imana. Ahantu haca akarongo havuga ngo ariko umuntu adafise Mpwemu wa Kristo ntaba ari uwiwe. Yesu nahabwe icubahiro. Komanga mugenza umubwira turakwiye kurondera Mpwemu Yera. Dusomye muri ico gice guhera ku murongo wa 14 havuga ngo ivyo kuba abana b'Imana. 14 abarongorwa na Mpwemu w'Imana bose nibo bana b'Imana, kuko tutahawe Mpwemu y'ubuja ngo twongere gutinya, ariko twahawe Mpwemu yo kuduhindura abana b'Imana. Niwe muravyumvise, Impwemu iduhindura abana b'Imana. Niwe atuma dutaka tuti abadata. Mpwemu bwiwe abwirika yari Mpwemu yacu, ari cabona ko turi abana b'Imana, ariko ko turi abana bayo turabaragwa. Turi abaragwa b'Imana, turabaraganwa na Kristo, namba tubabazanwa nawe ngo tubone guhanwa ubwiza nawe. Muvuge muti amena. Ivyo ubwiza tuzohishurirwa navyo, acavuga ngo niyumvira yuko imibabaro y'iki gihe idakwiye kugereranywa n'ubwiza tuzohishurirwa. Naho turi mu makuba, naho turi mu bibazo, turimirije ibihe vyiza. Abana b'Imana bazigamye agakiza, bazigamye umuriro w'Imana, turimirije ibihe vyiza, turabaraganwa na Kristo, turi abana b'Imana. Yohana avuga ngo ariko uko tuzomera ni kurahishurwa. Hari ikintu tuzi, ni iki kimwe gusa, yuko Yesu Kristo niyahishurwa tuzosa nawe. Amena. Gorora ukuboko uvuge uti amena. None ivyo vya Mpwemu Yera, mbega woba wumva muri wewe birimwo? Mbega uwo muriro wumva woba umaze kuwuronka? Urafise ubushobozi bugushoboza guhagarara ugashingira intahe Yesu hariya ku kazi, hariya uba mu mihana canke mu nzu utahamwo, wumva wo vuga ushize amanga yuko uri umwana w'Imana. Asangwa bitaruko hari icyo hajije,
kandi uhajije ikirimwo. Bibiliya yatubwiye ngo kandi umuntu wese adafise mwemu wa Kristo ntaba ari uwiwe. Umuntu afise mwemu yera arimwo umuriro, ari umwigeme aba arimwo umuriro w'Imana. Imisore y'ivyigenze imuravye iratinya kuko aba arimwo umuriro w'Imana. Nta kidatinya umuriro. Mwabakobwa ndabifurije uwo muriro wa mwemu yera kuba muri mwebwe. Muvuge muti amen agose. Umukozi arimwo mwemu yera ahari haramenyekana. Ibisigo birahunga mu izina rya Yesu. Baririmbyi barimo mwemu yera aho bari baramenyekana kuko haboneka ububasha bw'umuriro. Impwemu mbi zidutinya ko dufise mwemu yera. Umuriro w'Imana muri twebwe uze wame waka, ntugire gute, ntuzuzime. Gutyo tuzobandanya neza amahoro. Rero twambara ibigwanisho vyose dushobore guhagarara no mu bihe bibi. Dushinga intahe tuvuga ivyo twizeye, twerekane Yesu ari we aho tugiye, aho tuba, aho dukora. Tuzobishobozwa n'uyu muriro wa mwemu yera. N'aya majambo y'Imana abayumvise Imana ibahezagire.